بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, фараизазул, ай ирс бикьиялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьелда мугъчӀвай гьабунин абун, ай гӀицӀго ният-къасд гьабиялдалъун хварав чиясе кири кьезе абун Къуръан цӀалиялдалъун, гьесие хварав чиясе кири гьелдалъун щолин абураб жоялда мугъчӀвай гьабунин абун Субки абулев гӀалимчиясги, гьев гурев цогидав гӀалимчиясги, Субкияс абунин абун гьединаб жо бугин абун гьелде тӀоритӀил гьабулеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъ хӀукму гьеб хӀадисалдаса босиялдалъун, хӀакълъунго Къуръаналъул цо бутӀа, гьеб Къуръаналъул цо бутӀаялдалъун къасд гьабунани хварав чиясе пайда гьабизе абун, гьелъ пайда гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана ал-Имаму ШафигӀиясги, гьединго нехер мазгьабалъул асхӀабзабацаги чӀван къотӀанин абун, хварав чиясда аскӀоб жиндие рес рекъараб Къуръаналдасан цӀализе сунатаб букӀиналдалъун, гьединго гьеб Къуръан цӀалун хадуб дугӀа бизеги сунатаб бугин абун, щегорехи гъоб Къуръан цӀалун хадусан дугӀа абунани, гьеб цӀикӀкӀун жаваб гьабиялде хьул бугеб букӀиналъе гӀоло. Гьединго дов хварав чиясе доб Къуръан цӀалиялдалъун баракат щолеб букӀиналъе гӀоло, чӀагояв чиясе Къуръан цӀалулеб бакӀалда вугонани, гьесие щолеб гӀадинан гъо баракат. Гьединго нехеца цӀалана, Ибну СалахӀица абунин абун, чӀван къотӀизе рекъолин абун, я БетӀергьан Аллагь, дица цӀалараб Къуръаналъул кири пуланав хварав чиясе щвезабейин абунахъа, гъосие гьелъ пайда гьабулеб букӀиналдалъун, ай баян гьабичӀонанигицин гъос, жинца цӀалараб Къуръаналъул жиндие щвараб кириялда релълъараб абун гьединан баян гьабичӀонанигицин, гъосие щвараб кириялда релълъаралдалъун, гъосие кири щвеялдалъун, гьединан пайда букӀиналдалъун чӀван къотӀизе рекъараб бугин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, хутӀарал гӀамалазулъги бихьунин абун, как букӀа, кӀал букӀа, гьеб кӀиябго гореб цогидабги букӀа. Ай, гъосие кири щолин абун, какил букӀа, цогидаб гӀибадаталъул букӀа, жинца гьабураб гӀибадаталъул кири пуланав чиясе щвезабин абун нахъа, гьединан кири щолин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, Бабул фараиди, ай масаилу къисматил мавариси, жамгӀу фаридатин бимагӀна мафрудатин, фараизазул бицунеб бетӀер бугила гьаб, ай фараизазул абураб жоялъул магӀна бугила, ирс бикьиялъул масъалабазул бицунеб бетӀер бугила гьабин абураб магӀна. Гьеб фараиз абураб жо бугила, фаридатун абураб жоялъул гӀемерлъул форма. Фаридатун абураб жо бугила цо, гьелъул гӀемерлъул форма бугила фараиз абунха. Гьеб фаридат абураб жо гьаб бакӀалда, гьеб бугила мафрудат абураб магӀна жиндир бугеб, ай, жиндие къадар чӀезабураб абураб магӀна бугила фаридат абураб жоялъул магӀна. Ай, жодое Къуръаналда ирсалъул къадар чӀезабураб, ирсалъул, ай наследствоялъул къадар чӀезабураб абураб магӀна бугила. Ирс бикьиялъул масъала абураб магӀна буго, къокъ абун абунани, фараиз абураб жоялъул магӀна. والفرض لغة التقدير، وشرعا هنا نصيب مقدر للوارث. Гьанже фард абураб жо, нехеца фараид абураб жоялъул лъидал бицунеб бугеб. Гьанже фард абураб жоялъул магӀна бугила гӀараб мацӀалда къадар чӀезабе, гьанже шаргӀалда гьаб бакӀалда, ай ирс бикьулеб масъалалда, гьеб бугила ирс босулев чиясе къадар чӀезабулеб бутӀа бугила фард абураб жоялъул магӀна шаргӀалда нилъ ругеб бакӀалда темаялда. Ирс бикьиялъул бицунеб бакӀалда, шаргӀалда фард абураб жоялъул магӀна, ай цогидаб бакӀалда нехеда лъала тӀадаб абураб магӀна букӀунеблъи. Гьанибин абулеб буго Зайнуддиница, шаргӀалда фард абураб жоялъул магӀна бугила, ирс босулев чиясе, ай наследство босулев чиясе чӀезабураб бутӀа бугила гьелъул магӀна гьаб бакӀалда. وهو من الرجال عشرة: ابن وابنه وأب وأبوه وأخ مطلقا. Гьанже ирс босулел чагӀи ругила бихьиназдасан халабунани. Бихьиназул хварав чиясул ирс босулел чагӀи ругила 10 чи. ИгӀанаталда хъвалеб буго 15 ругин абун, гӀатӀидабун абунанани. Гьаниб Зайнуддиница къокъ абун хъван бугила 10 ругин абун. ТӀоцебесев гьезул хварав чиясул вас, гьев васас ирс босула жиндир хварав инсул. Гьединго хварав чиясул васасул васас, гьесги ирс босула, наследство босула. Гьединго хварав чиясул инсуцаги, гъосул инсуцаги ирс босула. Ай хварав чи вуго, гъосул вуго эмен, гъов инсуцаги, гъов инсул инсуцаги ирс босулила. Гьединго хварав чиясул вацасги мутлакъаб къагӀидалда ирс босулила. Мутлакъаб къагӀидалда ккола, эмен цадахъа вац вукӀа гъов, яги эбел цадахъа вац вукӀайила, яги эбел-эмен цадахъа вац вукӀа, гьеле вацас ирс босула хварав жиндир вацасул. وابنه إلا من الأم، وعم وابنه إلا للأم، وزوج وذو ولاء. Гьединго хварав чиясул вацасул васасги ирс босулила, амма эбел цадахъа вацасул васас хутӀизегӀанила. Хварав чиясул эбел цадахъа вац вугонани бесдал вацха, эбел цоял, гьесул вацасул васас ирс босуларила, ай эбел цадахъа вацасул васас ирс босуларила. Гьединго инсул вацасги хварав чиясул гьесги ирс босула. Гьединго хварав чиясул инсул вацасул васасги ирс босулила, амма эбел цадахъав инсул вац вугонани, гьесул васас босуларила. Ай, хвана цо чи, гъосул вуго эбел цадахъа вац, бесдал вац вуго эбел цояв, гъосул васас ирс босуларила. Гьединго хварай чӀужу ятанани, гьелъул росасги ирс босулила. Гьединго валаалъул бетӀергьанасги ирс босулила, ай лагъ тархъарав чи вугонани, гъосги гъо лагъасул ирс босулила гъо лагъ хвараб мехалъ. Гьев вугила 10 бихьинав чи жодоца хварав чиясул ирс босулел. ومن النساء سبع: بنت وبنت ابن. Гьанже руччабаздасан ирс босулел руччаби щалин абунани, анкьго ругила гьел. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, анкьго ругин абураб жо бугила къокъабун абунани. Амма гӀатӀидабун абунанани, 10 ругила. Анкьазулго тӀоцебесей, гьей йигила хварав чиясул яс, гьелъги ирс босула. Гьединго хварав чиясул васасул ясалъги ирс босулила. وأم وجدة وأخت وزوجة وذات ولاء. Гьединго хварав чиясул эбелалъги ирс босула. Гьединго хварав чиясул кӀудияй эбелалъги ирс босулила. БатӀалъи гьечӀо гъой кӀудияй эбел, эбелалъул рахъалъан кӀудияй эбел йикӀа, инсул рахъалъан кӀудияй эбел йикӀайила, батӀалъи гьечӀила, гьелъги ирс босулила. Гьединго хварав чиясул яцалъги ирс босулила. Гьединго хварав чиясул чӀужуялъги ирс босулела. Гьединго валаалъул бетӀергьаналъги ирс босулела. Цо чӀужуялъ жиндирго лагъ тархъун вукӀана гъолъ. Гьанже гъов лагъ тархъанха гъой, гъов лагъ тархъарай чӀужуялъги ирс босулела. ولو فقد الورثة كلهم فأصل المذهب أنه لا يورث ذوو الأرحام. Гьанже киналниги хварав чиясул ирс босулел чагӀи гьечӀонани, нехеца рицарал ирс босулел чагӀазул цонигияв гьечӀо хварав чиясул. Цинги гьеб ирсалъе кьоларо хварав чиясул боцӀи архӀамалъул гӀагарлъиялъе. АрхӀамалъул гӀагарлъи щалин абунани, гьеб нехеца Аллагьас хъван батанани дарсил ахиралда цӀализе буго. АрхӀамалъул гӀагарлъи общий куцалда абула эбелалъул гӀагарлъи абун. Гьаниб цохӀо эбелалъул гӀагарлъи абун бачӀинехъин гьечӀо гьеб. Эхие гӀоло архӀамалъул гӀагарлъи абун нехеца магӀна абила, щал гьел кколеб абунани, дарсил ахиралда Аллагьас хъван батанани гьеб цӀализеги нехеца цӀалила. Гьезие гъоб ирсалъе кьоларила. Ай, цо хварав чи вуго, гъосул нехеца рицарал ирс босулел чагӀазул цониги чи гьечӀо ирсалъе кьезе. Гьанже гъосул боцӀи архӀамалъул гӀагарлъиялъе ирсалъе кьоларила. ولا يرد على أهل الفرض فيما إذا وجد بعضهم بل المال لبيت المال. Гьанже Аллагьас жодое бутӀа бихьизабурал ирс босулел чагӀазе кьуна, гъозул цоял ратун руго, цо бутӀа буго гъозул. Нехее тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батани рачӀине руго, лъие щиб бутӀа бихьизабулеб абун, гьелъул бачӀине буго Аллагьас хъван батанани. Гьеле гьеб бутӀа жодое щолел чагӀазул цоял ратана, гъозул цо бутӀа батана. Гьанже батизги батун, гъоб боцӀи хварав чиясул нахъе хутӀана гъозие бихьизабураб жо кьезе кьун. Ай, жодое бутӀа бихьизабураб ирс босулел чагӀазе хварав чиясул боцӀи бихьизабураб бикьизе бикьун, цо бутӀа гъозул ратараб мехалъ нахъе хутӀанани, гьеб хутӀараб гъозиего кьоларила. Гьеб кьолела гъоб боцӀи, хутӀараб боцӀи, ай, ирс жодое бихьизабураб чагӀазе бихьизабураб доля кьезе кьун. Гъозул цо бутӀа ругелъидал хварав чиясул, жодое ирс бихьизабурал чагӀаз гъозие кьезе кьун, хутӀараб боцӀи гьеб буссинабулела, бусурбабазул боцӀи жаниб букӀуна, гьеб рукъалъе буссинабулела. ثم إن لم ينتظم بيت المال رد ما فضل عنهم عليهم غير الزوجين بنسبة الفروض. Цингийила гъоб бусурбабазул боцӀи бугеб рукъги батичӀонанани, гъоб нахъе хутӀараб тӀокӀлъараб боцӀи дов хварав чиясул, ай нехеца абунаха, жодое бутӀа бихьизабурал чагӀазул цо бутӀа ругонани, гъози бихьизабураб бутӀаги кьун, дов хварав чиясул нахъе хутӀараб боцӀи гьеб бусурбабазул боцӀи жаниб букӀунеб рукъалде буссинабулин абун. Гьанже гъоб бусурбабазул боцӀи жаниб букӀунеб рукъ жиб гӀурцӀун гьечӀонани, гьечӀонани гъоб, гьеб мехалъ дов хварав чиясул боцӀи жодой бутӀа бихьизабураб гъоб цо бутӀаялъе кьезеги кьун, тӀокӀлъараб боцӀи жиб буссинабулела гъозиего. Ай жодое бутӀа бихьизабуразул цо бутӀа рукӀана гъо хварав чиясул, ирсалъе бутӀа жодой бихьизабурал. Гъозиеги кьун тӀокӀлъана гъоб, гьанже байтулмалги гьечӀонани, гъозие жедойго буссинабулела гъоб хутӀарабги. Амма рос-лъадиялъе хутӀун, гьезие буссинабуларила. Гъозие бихьизабураб бутӀа халабун гъозиего буссинабулела гъоб, ай жодой бутӀа бихьизабураб ирс босулел чагӀазе, жодое бутӀаги кьун нахъе хутӀараб боцӀи, байтулмалги батичӀонани, ай бусурбабазул боцӀи бугеб рукъги батичӀони, гъозиего буссинабулел, амма рос-лъадиялъе буссинабуларил. ثم ذوي الأرحام وهم 11: ولد بنت وأخت وبنت أخ وعم وعم لأم. Гьанже дов хварав чиясул ирсалъул бутӀа жодое бихьизабурал ирс босулел чагӀиги гьечӀонани, гьеб мехалъ гъоб ирс гъосул буссинабулел чагӀи рукӀунела гъол нехеца абурал архӀамал абулел гӀагарлъи. гьезие буссинабулела. Гьел архӀамал абулел гӀагархи ругин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, 11 чи вугила. Гьезул тӀоцебесев кколела ясалъул вас, гьесие буссинабилела дов хварав чиясул жодое бутӀа бихьизабурал ирс босулел чагӀи гьечӀонани, гьеле гьесие буссинабилела тӀоцебесеб иргаялда. КӀиабилев ккола хварав чиясул яцалъул вас, гьединго хварав чиясул вацасул яс, гьединго хварав чиясул инсул вацасул яс, гьединго хварав чиясул инсул вац эбел цадахъав, гьесиеги буссинабилела. Гьединго хварав чиясул эбелалъул рахъалъан имгӀаласе буссинабила, гьединго эбелалъул рахъалъан ункъалахье буссинабилела, гьединго инсул рахъалъан ункъалахье буссинабилела, гьединго эбелалъул инсуе, гьединго эбелалъул инсул эбелахье, гьединго хварав чиясул эбел цадахъав вацасул васасеги. Гьеле гьев 11 чи вугила архӀамалъул гӀагархи жодода абулел. Ай, ясалъул вас цо, яцалъул вас кӀиго, вацасул яс лъабго, инсул вацасул яс ункъо, эбел цадахъав имгӀал щуго, эбелалъул рахъалъан имгӀал анлъго, эбелалъул рахъалъан ункъал анкьго, инсул рахъалъан ункъал микьго, эбелалъул эмен ичӀго, эбелалъул инсул эбел 10-го, гьединго эбел цадахъав вацасул вас 11, гьел ругела архӀамалъул гӀагархи жодода абулел чагӀи, хварав чиясул ирсалъул бутӀа жодое бихьизабурал ирс босулел чагӀи гьечӀонани, гьезие буссинабилила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.